perjalanan mau ke air terjun Bendungan Mama. Ini di sini kita kunjung 3 ya guys, karena kendaraan yang tidak memadai. Oke, ini namanya David atau Rimba, David welcome. Ini Boncel alias Mama Roti. Oke, kurang lebih seperti ini ya pemandangannya. Hutan belantara. Oh my god. Jalannya lumayan ekstrim ya. Aduh, harus turunkan kaki nanti Mama Roti jatuh. Serem ini guys, jalannya guys. Takut kegelincir guys. Kurang lebih mendek-dek-dekan. Kita cari jamur ya guys, jamur hutan. Ini kalau bahasa Sumbawanya itu jamur kakulat usuk.